Бастыҥ айымньылартан тылбаас. Уус-уран ааҕыы. Джек Лондон. Аалай хамсык. Афанасий Гуринов Арчылан нууччалыыттан тылбааһа. Айымньыны ааҕаллар Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Кирилл Семенов уонна Эрэл Эрэлик. Сэһэн үһүс чааһа. Оҕонньор салгыы кэпсээн барда. Ол эрэн уолаттар сотору-сотору мөккүһэннэр, кинини быһа түһэн аралдьыта олордулар. Оннук үлүһүйэн мөккүһэллэрин быыһыгар кэпсээнньити батыһан биллибэт сүппүт былыргыны өйдүү сатаан, бэйэлэрин сабаҕалааһыннарын, быһаарыыларын улаханнык этэн бааҕынаһаллар. Аалай хамсык Сан-Францискоҕа ааҥнаабыта. Бастакы өлүү өрөбүл кэннэ бииринньик күн сарсыардатыгар биллибитэ. Төрдүнньүккэ Окленд уонна Сан-Франциско куораттарга дьон сахсырка курдук өлбүтэ. Ханна баҕарар өлөллөрө, оронноругар сытан үлэлии сылдьан таһырдьа дьаарбайар кэмнэригэр иккинньиккэ мин өлүүнү аан бастаан көрбүтүм. Үөрэтэр кэммэр мисс Колброн диэн устудьуонум өлбүтэ. Кини миэхэ утары олорор этэ. Эмискэ сирэйэ аалай өҥүнэн кутуллубута, мин ах барбытым, хараҕым болҕомтом киниэхэ эрэ хатаммыта, аалай хамсык биһиги ортобутугар өтөн киирбит этэ. Бары сарылыы-сарылыы хостон киэр сүүрбүттэрэ, мүнүүтэ эрэ курдук тартарбыта, ону да барбах чиччигиниирэ, биир үөрэнээччим суумкатыттан уу хостоон биэрбитэ, Мисс Колброн ол ууттан кыратык умурдан испитэ уонна эмискэ хаһыытаабыта: «Атаҕым! Атаххы! Атахтарым утуйан бардылар!» Онтон мүнүүтэ буолаат, мин атаҕым суох быһыылаах, тобугум баарын суоҕун билбэппин диэхтээбитэ. Кыыс муостаҕа халыҥ кинигэни сыттыктанан тиэрэ түһэн сыппыта, Киниэхэ көмөлөһөр кыахпыт суоҕа, атаҕа көһүйдэр көһүйэн, бөһүйүү сүрэҕэр тиийээтин кытта кини өлбүтэ. Мин чаһыыны өйдөөн хаалбытым. Кини баара эрэ 15 мүнүүтэ иһигэр өлбүтэ. Онон судургу баҕайытык өлөн хаалбыта. Үөрэтэ олордохпун өлбүтэ. Олус кэрэ, эрчимнээх, эдэркээн бэйэлээх кыыс этэ. Дьулаан ыарыы бастакы чинчитэ биллиэҕиттэн өлүөр диэри баара эрэ 15 мүнүүтэ ааспыта. Аалай өлүү киһини хайдах курдук түргэнник охторорун илэ көрбүтүм. Ити кэннэ хас да мүнүүтэ устатыгар хостон тахсыбакка өлүгү дөйө көрөн олорбутум. Университеты ынырык куттал ыарахан тыына толорбута, тыһыынчаннан үөрэнээччилэр дьарыктанар хосторуттан сонно тута тэскилээбитинэн барбыттара. Мин ректоры сэрэтээри тахсыбыппар университет хайыы-үйэ кубус кураанаҕа диэххэ сөп. Арай аҕыйах киһи тиэтэйэ-саарайа баран эрэллэрин көрөн хаалбытым. Олортон иккилэрэ адьас да сүүрэн ааспыттара. Куттал оннук күүстээҕэ. Куук ректор хоһугар соҕотох этэ. Олус кырдьыбыт, сылайбыт көрүҥнээҕэ, баттаҕа ордук күрэҥсийбиккэ, оттон сирэйэ бүтүннүү мырчыстыбыкка дылыта. Мин кини оннугун хаһан да көрө илигим. Миигин көрөөт ойон туран, иһинээҕи иккис кыра хоһугар саһа охсубута, аанын хап гына сабар тыаһа эрэ иһиллэн хаалбыта. Онтон хатаан хачыгыратара иһиллибитэ. Кини миэхэ ыарыы ыһыстыбыт буолуон туһунан хайыы-үйэҕэ билэр эбит этэ, аан нөҥүө мантан бар, бара оҕус диэн хаһыытаабыта. Онно эмискэ уу чуумпуга хамылларбыт кубус кураанах уораҕай уһун көрүдүөрүнэн төттөрү салбыҥнаан барбыппын хаһан даҕаны умнуом суоҕа. Ол эрэн мин хайыы-үйэ туохтан да куттаммат буолбут этим. Миэхэ дьулаан ыарыы сыстыбытын саарбахтаабат этим, бэйэбин хайаһах өлбүт киһиннэн ааҕынарым. Ол гынан баран оннук туруктаныым, санааны букатын ыһыктыныы буолбатах этэ. Тоҕо диэтэххэ, хайыы-үйэ буолан хаалбыты хайдах даҕаны уларытар кыах суоҕа. Ол быһыытынан барытын холкутук ылыммытым. Тула баар барыта тохтоон иһийэн хаалбыкка дылыта, ити барыта миэхэ аан дойду бүтүннүү сиҥнибитин курдук санааны үөскэппитэ. Чопчулаатахха, ол мин тус аан дойдум сиҥниитэ этэ. Тоҕо диэтэххэ, мин университет айдаанын күйгүөнүн ортотугар төрөөн күн сирин көрбүтүм. Бу миэхэ анаммыт эйгэ, миэхэ анаммыт үлэ этэ. Мин иннибинэ аҕам үөрэппитэ, кини иннинэ кини аҕата, Үйэ ордугуна 50 сыл устатыгар университет биир кэм тупсарылла турар уустук оҥоһуулаах баараҕай улахан массыына курдук буолбута. Ол барыта биир түгэҥҥэ тохтоон хаалбыта. Аар холумтан ытык уота умулларын көрбүт кэриэтэ ыарахан санаа үөскээбитэ. Мин алыс аймаммытым, миэхэ ураты ыарахан этэ. Дьиэбэр оннук салбыҥнаан кэлбитим. Тастан киириигэ олорор швейцар кутталыттан хаһыытыы-хаһыытыы таһырдьа куоппута. Квартирам чуораанчыгын тыаһатааппын кытта аан тэлэллэ биэрбитэ, дьиэтээҕи үлэһитим эмиэ тилэҕэ хараара турбута. Кухняҕа кухааркам бараары хомуна сылдьара, Кини сарылыы түспүтэ уонна туох баар малын быраҕан баран оруһары бөҕөтүн түһэрбитинэн таһырдьа сүүрэн тэлэмээттэммитэ. Мин билигин да ол оруну-сарыны истэргэ дылыбын. Ол сахха биһиги көннөрү ыарыыга улаханнык аймаммат этибит. Бэрт холкутук дьаһанан эмчитин ырарбыт, кини кэлэн көрөрө, эмп-томп аныыра, хайдах эмтэнэрэ этэрэ, биһиги эмчиттэрбит тугу гыналларын чопчу билэллэрэ. Оттон бу сырыыга барыта атын этэ. Бу дьулаан ыарыы эмискэ баҕайы көбөрө уонна олус түргэнник өлөрөрө. Буллар буулаатар эрэ мүччү туппата. Аалай мынах, аалай итиик ким эмэ сирэйигэр таҕыста да, ол киһи булгуччу өлөрө, ким да тыыннаах хаалбата. Улахан дьиэбэр мин чороҥ соҕотох хаалбытым. Урут эһиэхэ сэһэргээн турабын. Биһиги ол сахха бэйэ-бэйэбитин кытта ыраахтан дорҕоону дьэс борбулуоханнан ыытан кэпсэтэрбит. Оннук кэпсэтэргэ аналлаах төлөпүөн диэн тэрил тыаһаабыта. Бииргэ төрөөбүт быраатым саҥарар этэ. Кини дьулаан ыары сыстыа диэн миэхэ кэлбэтин эппитэ. Балтыларбытын иккиэннэрин профессор Бэйкоҥҥа хааллардым диэбитэ. Ыалдьыбытыҥ ыалдьыбатаҕыҥ биллиэҕэр диэри дьиэҕэр олор диэн сүбэлээбитэ. Онно сөбүлэспитим. Онно дьиэбэр чороҥ соҕотох буоламмын аан бастаан аһылык астанарга күһэллибитим. Мин ыалдьыбатах этим. Төлөпүөн көмөтүнэн кими баҕарар кытта кэпсэтэр кыахтааҕым, онон сонуну билэ олорбутум. Ону таһынан хаһыат диэн баара, ону аҕалан аан быыһынан симэллэрэ, энньэ гынан туох буола турарын туһунан аан дойдуга тиийэ билэрим. Болҕойуҥ, сонун суһал таһаарыыта. Нью-Йорк уонна Чикаго куораттарга уолуйу күүстээх буолла. Атын да куораттарга быһыы-майгы син биир оннук курдук эбит. Нью-Йорк полициятын үс гыммыт биирэ өллө. Начальнигы кытта солбуйааччыта иккиэн өллүлэр. Сокуону, бэрээдэги тутуһуу сатарыйда. Өлүктэр хараллыбат буоллулар. Өлүөхсүттэр ханна охтуу сирдэригэр тэлгэнэн сыталлар. Тимир суолунан уонна уунан сырыы тохтоон, куораттарга ас-үөл кэлбэт буолан, аччык дьон ыскылааттары, маҕаһыыннары халаан бардылар. Ханна да быһыы-майгы биир буолла, итириктээһин, халааһын уонна өлөрсүү. Дьон куораттартан күргүөмүнэн куотуута саҕаланна. Бастаан баай, кыахтаах дьон массыынанан, салгын аалынан тэскилээтилэр. Онтон сатыы дьон торҕоннообут халҕаһата аалай хамсыгы тарҕатан, аара баар түөлбэлэри ньылбы халаан тоҕо анньан бардылар. Манан сонуммун түмүктүүбүн. Ким эбит истэрэ дуу? Миэхэ ити сонуннары ыытар араадьыйа уонна телеграф үлэһитэ киһи үрдүк дьиэҕэ соҕотох хаалан үлэлии олороро. Кини ааҕыытынан куоракка аҕыйах сүүс тыһыынча киһи хаалбыт этэ. Бука бары кутталларыттан уонна арыгыттан иирбит дьон. Тула уот турбут, ол умайан күүдэпчилэнэр, бу умайан өрө уһуурар. Ол хоһуун киһи онтон куттаммакка-чаҕыйбакка киниэхэ сүктэриллибит соругу толоро олороро. Сүүрбэр дугуна 4 чаас буолан баран кини Атлантика далайын көтөн туоруур салгын ааллара кэлбэт буолбуттарын эппитэ. Англияны кытта ситим быстыбыта. Берлинтэн, Германия кииниттэн Мечников институтун бактериолога профессор Гофмейер аалай хамсык ыарыытын бохсор эми оҥорбутун туһунан биллэрии кэлбитэ. Хомолтото баар ол бүгүҥҥэ диэри Европаттан Америкаҕа кэлбит бүтэһик биллэрии буолар. Биһи хайыы-үйэ хойутаабыт этибит. Ол арыйыы ис хоһоонун билэргэ хайдах туһанары өйдүүргэ өссө хас да күн ирдэнэр. Оннук кыах суох буолбута. Европаны кытта ситим быстыбыта. Европаҕа биһиэхэ курдук быһыы-майгы буолбутун туһунан сабаҕалыырбыт эрэ. Бүтүн континент үрдүнэн аалай хамсыктан быыһанан аҕыйах киһи хаалыаҕа диэн сылыктаабыппыт. Ити кэнниттэн Нью-Йорктан эрэ биллэрии иһитиннэрии кэлэр буолбута. Аҕыйах күнүнэн ол даҕаны тохтообута. Үрдүк дьиэттэн сонун ыытар хоһуун киһи дьулаан ыарыыттан эбэтэр уокка былдьатан өлбүт быһыылааҕа. Атын да сиргэ быһыы-майгы син биир Нью-Йорка курдуга өйдөнөр этэ. Чуолаан Сан-Франциско, Окленд уонна Берклей куораттарга. Төрдүнньүк күн дьон өлүүтэ олус элбээбитэ. Тула өлүк да өлүк буолбута, дьон сылбах курдук сууллубута. Ол төрдүнньүк түүнүгэр уолуйбут дьон куораттартан кытыы түбэлэргэ күргүөмүнэн куоппута. Санаан көрүҥ, сиэннэрим котокулар, ыам кэмигэр кыһыл балык хойуу үөрэ Сакраменто өрүһү өксөйөрүнээҕэр элбэх дьон халҕаһата куораттартан саба халыйан тахсыбытын. Өйдөрө тахса куттаммыт дьон ханна да ситэн сиир өлүүттэн мээнэ куота сатаан булумахтаналлара, дьиҥэр, өлүүнү кинилэр бэйэлэрэ соһо сылдьаллара. Оннооҕор хайалары, кумах куйаардар үрдүлэринэн көтөр салгын ааллар өлүү дэгиэтин ыраҕыттан кыайан быыһаабатахтара. Баайдар сүүһүнэн салгын аалынан оннооҕор Гавайаҕа тиийбиттэр этэ. Ону баара дьулаан ыарыы кинилэри онно даҕаны сиппит. Ону биһиги телеграф көмөтүнэн билэрбит. Сан-Францисконы кытта ситим тохтуор диэр оннук этэ. Атын сири-дойдуну кытта билсии тохтообута биһигини улаханнык өмүтүннэрбитэ. Аан дойду суох курдук буолан хаалбыта. Биир түгэҥҥэ түөрэ барыта сотуллубута. 60 сыл тухары миэхэ ол аан дойду суох. Европа, Азия, Африка баар буолуохтаахтарын туһунан мин билэрин билэбин. Ол гынан баран, ол материктартан бу 60 сыл тухары биир да тыл-өс иһиллибэтэ. Аалай хамсык кэлиэҕиттэн аан дойду таҥнаһыннаа суох буолла, төннүбэттии түҥкэлийдэ. Сүүс үйэ тухары сайдыбыт олох чыпчылҕан түгэнигэр ньылбы сотулунна, күүгэн кэриэтэ уоһунна. Мин эһиэхэ көтөр аал туһунан мэлдьи кэпсиибин. Баайдар олору туһунан куота сатаабыттара уонна дьулаан ыарыыны сиргэ-дойдуга бүтүннүү тарҕаппыттара. Онно тиийэн өлөллөрө, манна тиийэн өлөллөрө. Биир эрэ быыһаммыты билэбин. Мюнжерсен эрэ быыһаммыта. Кини кэлин Санта-Розана ууһун киһитэ буолбута уонна мин улахан кыыспын ойоҕолбута. Мюнжерсон Аалай хамсык кэнниттэн аҕыс сыл буолан баран кэлбитэ. 19 саастааҕа. Ол үрдүнэн ойохтонорун 12 сыл күүппүтэ. Эрэ уох сулумах сылдьар дьахтар диэн суох этэ. Оттон Саантаразана ууһун ситэн эрэр саастаах кыргыттара бука бары ойох барарга кэпсэтиилээх этилэрэ. Онон кини мин кыыһым Мэри 16-тын туоларын күүтэргэ күһэллибитэ. Кинилэр уоллара сымнаҕас тиҥилэх былырыын баабыргыт да хапсыһыыга өлөөхтөөбүтэ. Мюнжерсон аалай хамсык турар кэмигэр 11 саастааҕа. Кини аҕата промышленность магнаттарыттан биирдэстэрэ этэ. Алыс баай уонна улахан сабыдыаллаах киһи. Кинилэр Кондор диэн салгын аалынан Британия Колумбиятын нэлэмэн куйаарыгар көтөн кэлбиттэрэ. Кыйра хоту баар сир. Ол гынан баран Шаста хайа аттыгар ааллара алдьаммыт. Эһиги ол хайа туһунан истибиккит, уһук хоту баар хайа. Кинилэр ортолоругар эмиэ дьулаан ыарыы көбөн тахсыбыт. 11-дээх уолчаан суос-соҕотох тыыннаах хаалбыт. Аҕыс сыл тухары дьону көрдөөн нэлэмэн куйаары мээнэ кэрийбит. Кэмниэ кэнэҕэс соҕуруу эҥээргэ биһигини Санта-Розана ууһун дьонун таба хаампыт. Бээ ол эрэн алыс ыксаан, алыс урут түһэн кэпсээн эрэбин быһыылаах. Сан-Францискоттан уонна тулатыттан куотуу саҕаланнаҕын утаатыгар төлөпүөн үлэлиир этэ. Били, дьэс боробулуоха көмөтүнэн кэпсэтэр тэрил. Ону туһанан бырааппын кытта кэпсэппитим. Киниэхэ куораттан куотуу туһата суоҕун эппитим. Ол өйө суох быһыы диэбитим. Миэхэ дьулаан ыарыыга хаптарыы чинчитэ суоҕун уонна биһиги аймах билэ дьоммутун кытта ханна эрэ бүччүм сиргэ хорҕойорбут ордук буолуон туһунан быһаарбытым. Сүбэлэһэн университет химическэй корпуһун талбыппыт. Ас-үөл хаһаанан баран хорҕойбут дьиэбитигэр туора дьону төрүт киллэрбэппит диэн быһаарбыппыт. Оннук кэпсэтэн баран быраатым миигиттэн дьиэбэр өссө биир сууккаҕа хааларбар көрдөспүтэ. Ыарыы сыстыбытын сыстыбатаҕын бигэтик билэр, быһаарар курдук. Мин сөбүлэспитим. Кини өйүүнүгэр кэлиэх буолан бигэ тылын биэрбитэ. Салгыы аһы-үөлү хайдах хааччынары сүбэлэспиппит, онтон хорҕойор дьиэбитин хайдах көмүскүүрү ырытыһар кэммитигэр кэпсэтиибит быстан хаалбыта. Төлөпүөн диэн тэрил биһиги кэпсэтиибит ортотугар ол курдук букатын ньим барбыта. Ити киэһэ дьиэбэр уот суох буолбута, хабыс-хараҥаҕа суос-соҕотох олорбутум. Хаһыат ол инниттэн кэлбэт буолбута, таска туох буола турарын туһунан өйдөбүл миэхэ суоҕа. Кыыллыйбыт халҕаһайдааны куйдааны уонна бэстилиэдэстэрэ иһиллэрэ, түннүгүнэн Окленд куорат диэки улахан уот турбута кыыһан көстөрө. Ынырык түүн этэ, мин харахпын симэн да көрбөтөҕүм. Хайа эрэ киһини тоҕо эрэ мин дьиэм утарытыгар өлөрбүттэрэ, Онтон эмиэ бэстилиэтинэн ытыалаан субуруппуттара, аҕыйах мүнүүтэннэн хайа эрэ бааһырбыт сордоох мин дьиэбэр сыыллан кэлбитин билбитим. Кини көмө көрдөөн ааттаспыта, ытыыра-соҥуура үрдээх этэ. Икки бэстилиэтинэн сэбилэнэн киниэхэ барбытым, испиискэ омотон көрбүтүм. Кини ыараханнык өлөрдүү бааһырбыт уонна аалай хамсыкка хаптарбыт этэ. Сонно тутах ааммын хапкыннары сабаат хатаан хачыгыраппытым, ол сордоох ааным анныгар өссө чаас аҥара курдук хаһыытаан ынчыктаан баран ах барбыта. Сарсыарда быраатым кэлбитэ. Ол кэмҥэ мин хорҕойор сирбитигэр илдьэ барарга диэн күндү уонна туһалаах диэбит малбын хомуйан матаҕаҕа хаалыы сылдьыбытым этэ. Онтон кини сирэйин көрөөт, биһиги бииргэ хорҕойорбут сатамматын өйдөөбүтүм. Кини дьулаан ыарыыга хаптаран сылдьара. Илиитин ууммутугар мин киэр тэйэчин эрийбитим, сиэркилэҕэ көрүнүй диэн саҥа аллайбытым. Кини сиэркилэ диэки хайыспыта уонна аалайым ынах сабаспыт сирэйин көрөөт, сэниэтэ суохтук накыйан ахчайан аттынааҕы олоппоско олорбута уонна «Оо, таҥарам, миэхэ бу дьулаан ыарыы сыстыбыт, миэхэ чугаһаама, мин хайыы өлбүт киһибин» диэн бөтүөхтээн ыла. сибигинэйбитэ. Сотору кэминэн иҥиирин тартаран барбыта. Кини икки чаас устатыгар өлбүт. Тиһэх түгэҥҥэ диэри өйүн тутан сыппыта. Силиитигэр тиийэ тоҥон бөһүйэн эрэрин, уллуҥа бөтөҕөтө көһүйбүттэрин туһунан кэпсии сытан, сүрэҕэ көһүйэн ньим барбыта. Быраатым оннук суох буолбута. Аалай хамсык дьулаан ыарытын дьайыыта оннук этэ. Мин матаҕабын хаба тардан ылаат дьиэбиттэн куотан тахсыбытым. Көрүҥүм ынырык эбитэ буолуо. Сотору-сотору өлүккэ кэтиллэрим. Сорохтор өссө да тыыннаах суккураһан сыталлара. Оччоҕо дьон аалай хамсык ыарыыта хам ылан көһүтэригэр, бөһүтэригэр хайдах утарсан муҥнаналларын көрөрүм. Берклей кытара кыыһара, оттон Окленд уонна Сан-Франциско букатын өрө уһууран умайа тураллара. Халлаан ыыс быдаан буруоннан бүрүллүбүтэ, үөһэттэн хара тордох саккыраан түһэрэ, күн ортото туманнаах сарсыарда курдуга, күрүс тыал үрдэҕинэ дөрүн-дөрүн көстөн ылар күн өлбөөрө кытарымтыйар төгүрүк буолан көстөрө. Дьэ оннук этэ, сиэннэрим котокулаар. Аан дойду таҥнастар тиһэх күнэ муҥур уһук адаҕыйан кэлбиккэ дылыта. Быраҕыллыбыт массыына бөҕөтө хам хараҕаланан турара, бу көстүү массыына уматыгын хаһааһа ханна даҕаны бүппүтүн кэрэһэлиирэ. Биир массыынаны өйдүүбүн. Олбоххо өлбүдэр киһи уонна дьахтар сыталлар, аттыгар суол кытыытыгар оҕолоох икки дьахтар өлөн умса түспүттэр. Оннук дьулаан ынырык көстүүнү хас хардыы аайы көрөрүм. Дьон үөр сибиэн кэриэтэ саҥата-иҥэтэ суох көстүбэтэрбит ханнык диэбиттии сулукуччаһаллара. Кыра оҕолорун илиилэригэр көтөҕө сылдьар кубархай сирэйдээх дьахталлар, тулаларын чуҥнана хаамар оҕолорун сиэппит аҕалар уонна да атыттар биирдиилээн иккиэлэһэн дьиэ кэргэнинэн буолан бука бары аалай хамсык буулаабыт куоратыттан куоталлара. Чугас кыра маҕаһыын баара, онно саахар, куруппа, бурдук, чэй курдук табаар атыылыыллара. Маҕаһыыннаах киһини үчүгэйдик билэрим. Холку майгылааҕа, арыгылаабата. Ол эрээри кэнэн уонна хадаар этэ. Кини маҕаһыынын харабыллыырга быһаарыммыт этэ. Маҕаһыын түннүктэрэ, ааннара алдьаммыт, тоҕута сынньыллыбыт этилэр. Оттон ол киһи даар кэннигэр саһан олорон Маҕаһыын ааныгар чугаһаабыт дьону барыларын аҥаар кырыы бэстилиэтинэн ытыалаан батырҕатара. Аан аттыгар хас даҕаны киһи өлөн төкүнүһэн сыталлар. Биир талаанньыт сэргэ турар атын маҕаһыын түннүгүн тоҕо анньан баран уоттуу атыыһылдьарын ыраахтан көрбүтүм. Дьону көмөҕө ыҥыран дуу, ол талаанньыты тохтото дуу сатаабатаҕым. Оннук гынар кэм ааспыт этэ. Сайдыылаах олох айгыраан, үрэллэн, хас биирдии киһи бэйэтин туһугар эрэ кыаллар. Ити сири түргэнник ааһа түспүтүм эрээри, бастакы муннукка салайаат, саҥа быһылааҥҥа түбэспитим. Оҕолоох кэргэнниилэргэ икки бөтөс саба түһэн халаан эрэллэрэ. Мин ол киһини көрөн билэрим, биллэр суруйааччы этэ. Кини талааныгар сүгүрүйэрим. Көмөҕө астанаары гынан эрдэхпинэ эстэр тыас иһиллибитэ уонна кини сууллан түспүтэ. Дьахтар часкыйбытынан күүстээх охсууттан сиргэ токунуйбута, хаһыытаан бытарыппытым, сонно тута били бөтөстөр бэстилиэттэрим миэхэ туһаайбыттара, хайыыр да кыаҕым суоҕа сүр түргэнник дьиэ муннугун кэннигэр түспүтүм. Кутталлаах сири онон тумнан барар кыаҕым суох эбит этэ. Сирилии күүдэпчилэнэн иһэр уокка хаайтарбытым. Уулусса икки өттө умайан кытыастара уот суоһа сүрдээҕэ, буруо тугу даҕаны көрдөрбөт курдук өрүтэ үллэҥэлээн ыла хойдубута. Хантан эрэ хараҥаттан көмөҕө ыҥыран часкыйар дьахтар хатан хаһыыта иһиллибитэ. Ол эрэ мин көмөлөһө бара сатаабатаҕым. Оннук дьулаан быһыыга-майгыга киһи сүрэҕэ бэрт түргэнник таастыйан хаалара. Дьон көмөҕө ыҥыран ыһыытыыра-хаһыытыыра оннук курдук элбэҕэ. Чочумча буолаат мин дьиэ муннугуттан төттөрү тахсыбытым. Хата талаанньыттар барбыттар этэ. Суруйааччы ойоҕун кытта суол кытыытыгар өлөн сыталлара. Оҕолоро суохтара. Ханна барбыттарын мин кыайан өйдөөбөтөҕүм. Ол оннугар суолга көрсүбүт дьонум тоҕо кубарыйа өлөн сулукуһалларын өйдөөбүтүм. Биһиги сайдыылаах дьон куорат дьуоҕарбыт түөлбэтигэр кыыллыйбыт, сүөһүтүйбүт дьону иитиэхтээн таһаарбыт этибит. Кинилэр итирэн ииригирэн баран аата-ахса суох буруй оҥороллоро, бэйэ-бэйэлэрин өлөрсөллөрө. Кинилэр алдьархай аһаҥнаабыт кэмигэр биһиги уолуйбут өмүттүбүт түгэммитигэр торҕон кыыллыы саба түһэн биһигини эмиэ сэймэктээн барбыттара. Бэл диэтэр бары бииргэ аалай хамсык ыарыытыттан өлөрбүт даҕаны кинилэр арыгыттан сүһүрбүт мэйиилэригэр киһилии санааны үөскэппэтэҕин. Ойохторун, оҕолорун кытта куораттан араҕан эрэр үлэһиттэр ойдом бөлөхтөрүн көрбүтүм. Кинилэр кырдьаҕастарын бодоҥнорун наһыылкаҕа көтөхпүт, оттон өйү астарын тэлиэскэлэргэ соспут этилэр. Үөдэн таһаан ортотугар оннук тэрээһиннээх дьону көрөн сүр күүскэ үөрбүтүм. Уулусса бүтүннүү буруо этэ, кинилэр ону ол диэбэккэ олус түмсүүлээхтик налыы диэки аллара түһэн иһэллэрэ. Биһиги суолбут хардарсыбытыгар кинилэр миигин өлөрө аспыттара. Ааспыппыт кэннэ онтуларын алыгынан биирдэстэрэ миэхэ эргиллэн, биһиги суолга көрсүбүт талаанньыттары барыларын өлөртөөн иһэбит. Биһиги ол туһуттан маннык тэриллэн биир сомоҕо буолбуппут диэн хаһыытаан эппитэ. Ити түгэҥҥэ мин кэлин элбэхтэ көрсүбүт көстүүбүн аан бастаан көрбүтүм. Баран иһээччилэртэн биирдэстэрин сирэйигэр дьулаан ыарыы чинчитэ кытара кыыспыта, бары киниттэн тэйэ охсубуттара, кини соҕотох хаалбыта, кими даҕаны тута сатаабатаҕа, биир кыра уол оҕолоох дьахтар быһыыта кини ойоҕо кинини арыаллыах курдук буолбута, онуоха ол киһи тыйыстык дьаһайан төттөрү утааран далбаатаммыта. Оттон атыттар илиилэрин уунан хаһыытаан дьахтары бэйэлэригэр ыҥырбыттара. Мин ону барытын көрөн турбутум. Уулусса оҥор турар дьиэ аанын аттыгар сирэйэ аалай уотунан умайыктанар киһи турарын эмиэ көрөрүм. Мин кини бэстилиэтэ эстэрин истибитим, кини суол кытыытыгар күр гына сууллубутун көрбүтүм. Сирдьигини умайар уоту кыайан туораабакка иккитэ төннө-төннө тумнан университекка син тиийбитим. Университет аттынааҕы ырааһыйаны туоруурбар эмиэ химическэй корпуска хорҕойо баран иһэр профессордары көрсүбүтүм. Бары дьиэ кэргэннэрин, илии-атах үлэһиттэрин илдьэ сылдьаллара. Бадминтон профессор миигин билэн тоҥхох гыммыта. Кырдьыга мен кинини билимээри гынан баран билбитим. Бытыга кэриэрбитинэн сылыктаатахха, кини умайа турар сири туораан кэлбит быһыылааҕа. Онно бии олус кирдээх уонна бүтүннүү хаан этэ, төбөтө бэрэбээскилээҕэ. Профессор бөөлүүн квартиратын халыы киирбит түөкүттэр кинини кырбаабыттарын, оттон быраатын өлөрбүттэрин кэпсээбитэ. Миигин кытта сэргэстэһэн иһэн кини эмискэ миссис Суинтон сирэйин ыйбыта. Алҕаһыыр кыах суоҕа, биһиги ортобутугар аалай хамсык ыарыыта баара биллибитэ. Дьахталлар сарыласпытынан куотан сарахачыйбыттара. Миссис Суинтон иитээччилэрин кытта барсан испит икки оҕото кинилэри кытта бииргэ куоппуттара. Ыалдьыбыт дьахтар аттыгар кэргэнэ доктор Суинтон соҕотоҕун хаалбыта. Кини миэхэ «Эн, Смит, эмиэ бар, оҕолору көрөөр дуу, оттон мин ойохпун кытта хаалыам. Мин билэбин, кини бэлиэр өлөн турар, ол эрээри кинини соҕотоҕун хаалларар манна быраҕан барар кыаҕым суох. Кэлин быыһаннахпына, мин химическэй корпуска тиийиэҕим, онно хата миигин киллэрэр курдук кэтэһээр» диэбит. Кини ол курдук ойоҕун өлүөн иннинээҕи аҕыйах мүнүүтэҕэ көрөөрү хаалбыта. Оттон мин атыттары ситэрдии кэннилэриттэн сырсыбытым. Биһиги химическэй корпуска бүтэһик киирээччилэр буолбуппут. Ол кэнниттэн хорҕойбут дьиэбитигэр атыттары киллэрбэтэхпит. Киирэ сатааччылары бэстилиэтинэн куттаабыппыт. Тургутуу быһыытынан бу дьиэҕэ 60 киһи хорҕойор кыахтааҕа. Ол туһунан эрдэ сүбэлэспиппит. Ону баара бары аймах билэ дьоннорун батыһыннаран кэлбиттэр этэ. Химическэй корпус атын тутуулартан ойдом турара, онон тула күүдэпчилэнэр уот чугаһаатаҕына суоһаан уматар кыаҕа суоҕа. Ас-үөл хаһааһа балачча баар этэ, онон аһы-үөлү дьаһайар бөлөх дьоно күн аайы хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ өлүүлээн биэрэргэ быһаарбыта. Мин көмүскэбил бөлөҕөр баарым. Бастакы күннэргэ биир да талаанньыт чугаһаабатаҕа. Бэйэ кинилэри ыраахтан көрөрбүт. Кутааларын буруотунан сирдэтэн, ырааһыйа нөҥүө өттүгэр ордууламмыттарын билбиппит. Арыгылаан баран ыллаан ыыра бараллара уонна ама киһи айаҕыттан таһаарыан кыбыстар тылынан үөхсэн хаһыытаһаллара. Тулалыыр эйгэ барыта үрэллэр, ыһыллар кэмигэр салгын бүтүннүү ааҥнаабыт алдьархай буруотунан тунуйбут, тордоҕунан туолбут ыксаллаах түгэнигэр ол быртах харамайдар сидьиҥ майгыларын сигилилэрин кыыл ыыппыттара, үөхсэн охсуһан, арыгылаан ампаалыктаналлара уонна өлөн тартаран чиччигинииллэрэ. Чахчыта даҕаны ол барыта туох суолталаах буолуоҕай? Бары өлөр этилэр, мааны уонна мара, күүстээх уонна мөлтөх, ким олоххо дьулуурдаах уонна ким бэйэтин таҥнары кыранааччы. Кинилэр бары симэлийбиттэрэ, барыта симэлийбитэ.